Hello, nyob zoo muaj ib co noob noob sawv daws nej nrhiav nrhiav kuv na yom, ib co nkauj Hmoob nej mus yuav txiv nyob rau sab Suav na yom, es mus txog es Suav tsis hlub yom, nej xav kom kuv pab nej rov qab no ces nws muaj ob thaj uas kuv yuav pab tau rau nej na. Ib no ces yuav tsum yog nej muaj nyiaj no na. Ces kuv muaj cov phooj ywg nyob rau sab Suav ces lawv yuav xa nej tuaj cob rau kuv tes. Yog tias nej muaj nyiaj nyob teb chaws no no ces nej nqa nyiaj tuaj rau kuv, ces kuv tus neeg ntawd mas tuaj tos nej, tab sis koj yuav tsum muab koj tau koj lub visa, visa nyob rau sab Suav teb na. Ces kuv tus phooj ywg ntawd nws, kuv tus neeg ntawd nws yuav cuab koj, ces nws yuav nrog koj tham ces koj xa GPS los yog tias chaw nyob mus rau nws ces nws yuav tuaj nrhiav koj na. Ces muaj ib txhia noob noob nej hais rau kuv tias nej tawm tsis tau li, Suav ntaus ntaus nej thiab tam sim no Suav zov nej nruj nruj lawm no ces kuv tsis paub tias yuav ua vib thi twg thiaj tau nej tawm, kuv tsis paub na yom, rau qhov tias nej hu los rau kuv ces nej kaw lus rau kuv thiab muaj ib tug noob tam sim no muaj ob tug peb tug tiv tauj kuv thov kom kuv pab na yom, ib tug ces kom kuv pab yuav pib daim hlau rau mas los ua qhev los ua poj laib them kuv no yom, tab sis mas kuv tsis paub tias kuv yuav pab tau koj li cas vim tias kuv los kuj tsis yog neeg muaj nyiaj na yom. Ho muaj ib tug ces hais tias kom nws niam nkawd nqa qhov nyiaj tuaj rau kuv, nws mam li los khwv them kuv thiab no. Nej cov ntxhais nej mus yuav txiv rau sab Suav, nej kom kuv pab nej mam los khwv them kuv no yom. Kuv hais rau nej tias yog nej mus yuav txiv rau sab Suav nej tsis paub tus Suav ntawd zoo thiab nej tsis muaj ib tug txheeb ze paub zoo zoo no ces txhob mus yuav na. Nej tuaj khwv nyiaj, txhais tau tias yus nyob teb chaws Nplog no yus ua poj laib xwb es kav liam es tsuav tau nyiaj rau yus xwb no los xus tsis mus yuav txiv nyob rau sab Suav. Yog koj tsis muaj tus txiv paub koj zoo thiab, yog koj yog tsis yog ib tug neeg ntsim txiaj es ua lag luam loj es yog neeg muaj suab npe es kom lawv ntxim li koj keej lawv yuav tau koj mus es muaj lawv dab no ces lawv thiaj hlub nej thiab os yom. Ho yog tias nej yog ib tug neeg dog dig xwb lawv lam muag nej mus es yuav me nyuam xwb no ces kuj muaj ib txhia ces mus txog ces yug ib ob tug me nyuam rau lawv ces lawv kuj muab muag toj lawm thiab na yom. Ces ua rau cov ntxhais tsis muaj chaw nyob thiab cov ntxhais tiv tauj rau kuv coob tshaj plaws tam sim no na. Ces kuv xav kom nej cov ntxhais nej tsum cuab kuv lub, nej tsum xa nej lub visa rau kuv, kuv mam cuab nej. Kuv lub visa tuag los kuv visa hauv Suav tuag, ces kuv tus phooj ywg nyob tom Suav ces puas tas kuv nyuam qhuav tiv tauj tau xwb ces kuv xav kom nej nkag siab hais tias tam sim no ces tsuas tib thaj tias yog tau nej rov qab los Nplog teb tau ces tsuas yog nej muaj nyiaj xwb ne yom, ces nws mam li tsav tsheb tuaj nyob nraum zoov tos koj, ces nws mam zoo zoo sij hawm no ces koj mam nyiag kev tawm sab nraud ces nws mam xa koj los na yom. Ces nws xa koj los no ces nws yuav los hmo ntuj xwb os yom, ces nws xa koj los txog rau pem ciam teb ces kuv tuaj tos koj tau pem ciam teb ces kuv mam muab nyiaj pem ciam teb rau nws, tab sis yuav tsum yog koj muaj nyiaj na. Yog koj tsis muaj nyiaj no ces txhais tau tias nej kawg tuag nyob rau teb chaws Suav xwb nej rov tsis tau li na yom. Ces yuav tsum yog muaj nyiaj xwb. Yog tias nej hais tias nej kom kuv pab nej mam los ua kuv qhev no mas kuv tsis paub tias kuv yuav muab vib thi twg los mus pab tau nej vim kuv tsis muaj nyiaj na yom. Ib tug txog ob peb plaub phav dollar na, ces kuv tsis paub tias kuv yuav, yog tias kuv ho muaj nyiaj kuv ho pab tau nej los no mas ok, nej los ua hauj lwm rau kuv mas tej zaum ib lub xyoos xwb nej them tag kuv lawm, tab sis mas kuv tsis paub tias kuv puas muaj lwm vib thi pab tau nej thiab. Kuv ntsia tias nej cov ntxhais tib co xa duab rau kuv kom kuv tuaj pab nej ces yog tib co duab nej ntxim ntxim hlub thiab zoo zoo nkauj thiab nej mos mos ab heev li no yom, ces kuv tsis paub tias kuv yuav pab tau nej vib thi li cas, tab sis mas ua ntej tshaj plaws nej tiv tauj rau kuv na yom, es kuv mam li xav vib thi tias kuv pab tau nej li cas. Yog nej tej tug muaj nyiaj no ces kuv pab tau nej sai, ho yog nej cov tsis muaj nyiaj no ces pab tsis tau na. Vim tias xa puag tom es nej nyob, tus phooj ywg tias mas nws mam nug koj seb koj nyob deb los nyob ze, ces nws mam qhia tus nqi na yom. Ces mam qhia tus nqi tias ua tus nqi ntawd kim los ntau no mas kuv xav tias tsum poob ntau li na. Hais txog ob peb vam nyiaj Suav xwb ces yeej yog txog 70 lab nyiaj Nplog li na. Ces yog tias koj tsis yog tus neeg muaj nyiaj no ces kuv tsis paub tias koj puas muaj percent tau rov qab los rau Nplog teb lawm na yom. Ces muaj ib txhia noob xaum lawv sawv daws, nej txhua tus, kuv tsis tau muab cov lus nej kaw rau kuv thiab nrog kuv tham no coj los tso rau hauv no vim tias kuv tsis paub tias yuav ua li cas pab tau nej vim kuv tsis muaj lwm txoj hauv kev pab tau nej yom. Yog tias kuv yog ib tug neeg muaj muaj nyiaj kuv pab tau nej no ces yeej zoo thiab mas coj nej los nrog kuv nyob khwv nyiaj yeej ok thiab, tiam sis mas kuv tsis yog neeg muaj nyiaj na yom, kuv kuj yog neeg txom nyem xwb na yom, khwv nruab hnub noj hmo ntuj xwb na yom, ces kuv tsis paub tias kuv puas yuav muaj lwm txoj hauv kev los pab tau nej cov ntxhais rov qab los rau Nplog teb tag na yom. Nej niam nej txiv los ho muaj nyiaj no tas ho lawv nej kuv xov tooj los lawv tsis teb nej thiab no ces txhais tau tias lawv twb muab nej muag tag tag nqi lawm ces peb Hmoob no ces lawv muab koj muag tag tag nqi ces lawv tsis toob kas koj rov qab los, kuv hais rau nej na. Peb Hmoob ces muaj tus niam xais tias lawv muab koj muag tas lawm ces lawv tsis toob kas koj rov qab lawm. koj los los tsis muaj nuj nqis dab tsi rau lawv los ces lawv yeej xum cia yus tuag es tsuav lawv tau nyiaj na yom. Ces peb cov ntxhais nyob rau sab no ces nws muaj qhov no zoo li no na yom. Ces kuv tsis paub tias kuv yuav pab tau nej li cas, kuv ho tsis muaj cov phooj ywg es lawv yuav los nqis tes pab kuv thiab nej thiab na yom. Ces kuv tsis paub tias kuv yuav pab tau nej li cas, kuv tsis muaj lwm txoj hauv kev es pab tau nej tiam sis mas nej cia cia siab rau kuv, nej caum kuv hauv qhuaj som hauv, kuv muaj ib tshooj nyob rau hauv qhuaj som ces kuv tshooj ntawd lawv nyiam yom. Nej caum hauv kuv hauv qhuaj som thiab, nej twb saib kuv tas li thiab, nej ho caum kuv nyob rau Nplog teb thiab hauv TikTok thiab hauv Facebook na yom. Ces yog tej qhov twg nej ho tseem pees txom nyem heev no los nej kuj hu rau kuv. Muaj ib txhia ntxhais Hmoob ces kuv yeej pom nej muab thaij video es nej hu los rau nej niam nej txiv lawm, nej pab mus hauv tshuaj rau lawv saib, nej tuag li los kuj muaj thiab na yom. Ces ib qho no yog ib qho teeb meem thiab tu siab heev, kuv tsis pom qab tias kuv yuav hais tau zaj twg es pab tau nej zaj twg na yom. Tab sis mas nej nrhiav kuv rau hauv Viv Sim es kuv mam li kom cov phooj ywg nyob Suav teb nrhiav nej. Kuv tsis paub tias yuav muab vib thi cas rau nej cia mam li xav tswv yim rau qhov tsis muaj nyiaj ces txhais tau tias yus tsis muaj nyiaj ces yus yeej tag nqi mas yom. Ces cov laus lawv twb ho muab yus muag tas lawm ces cov laus nyob teb chaws no ces yog lawv muab koj muag tas li no ces lawv tsis tshua es xom cai los li yog tias koj rov qab los nrog lawv nyob no ces lawv yuav tau thim nyiaj tag nrho rov qab rau Suav ces txhais tau tias lawv coj koj los los lawv tsis siv yom. Nyob rau peb teb chaws no ces cov laus yeej hais tias cov ntxhais ces tsis tshua xam khaj na. Li cas los yeej mus ib rog tom ntej ces lawv muab muag tag ces lawv tsis tshua quav ntsej yus lawm. Yog yus rov qab los lawv tseem poob nyiaj ces lawv xum tsis nug yus moo na. Yog koj hu lawv ntau ces lawv muab koj block, koj xum nrhiav lawv nrhiav tsis tau laib koj na yom. Ces yog ua ntej tshaj plaws nej cov noob noob es nej tsis tau mus yuav txiv Suav na yom, mas nej yuav tau txiav txim zoo zoo na, txiav txim zoo zoo. Muaj ib txhia lawv hais tias nej nyob teb chaws no ua poj laib xum yuav txiv Suav no, tab sis kuv hais rau nej no, yog nej mus yuav txiv Suav ces nej xum ua poj laib os, hais rau nej os. Nej tsis paub vib thi khwv nyiaj ces nej khwv nyiaj nyuaj nyuaj yom. Yog nej paub vib thi khwv nyiaj lawm no ces yog nej khwv koob, nej khwv rau nej noj xwb ces nej tsis txom nyem thiab tsis pluag tau li na, yeej txaus noj txaus haus na yom. Nej xum nyob teb chaws no es xum ua poj laib tuag kav liam kheev rau coj mus es Suav muab nej ntaus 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 ib hnub es dug ob peb thaj yom, ho lawv muab coj mus ua niam ntiav yuav nyiaj los muaj no ob ntau tsav ntau yam li na. Ces kuv xav tias nej ua ntej tshaj plaws nej yuav txiav txim siab muab nej tus kheej tua pov tseg, nej yuav tsum xav kom zoo os. Nim no lub teb chaws vam vam meej lawm, kev khwv nyiaj yog nej tsis paub khwv no ces nws nyuaj nyuaj, tiam sis yog nej paub muab lub hws mus khwv thiab nej siv tag nrho nej lub peev xwm thiab nej tus kheej, nej yuav tsum lees txais tau txhua txhua yam nej yuav ua tom ntej no, nws phom sij los mus rau nej yuav tsum lees kom tau, nej yuav tsum hab kom tau, es tsis txhob ntshai txaj muag rau leej twg. Nyob rau hauv ntiaj teb no yus txaj txaj muag, yus tsis los tsis muaj twg pub yus noj na, luag cem cem yus los luag tsis pub yus noj na, tsis muaj ib tug neeg twg hlub yus li na. Yuav tsum tau hlub yus tus kheej, yuav tsum tau khwv yus tus kheej noj. Yam twg yus txiav txim siab ua lwm tus tom tej pem tej yuav hais ntxhov qhuav niab los tsis quav quav ntsej na. Ces tsuav yus plab tsau thiab yus lub hnab kaj paum puv puv xwb ces yus yog tus number ib na yom. Ces yog cov ntxhais nej leej twg ho xav tias yuav mus yuav txiv Suav xwb no los tsis txhob maj txog tej no li no. Nej mus yuav txiv Suav ces Suav lawv xav toob kas noob xwb ces lawv kuj tsis hlub nej tag na yom. Muaj ib txhia yeej hlub thiab tiam sis mas yus yuav tsum yog nej ua nkauj ua nraug nyob teb chaws no, es kuv los yeej muaj thav nab txaus, los yeej muaj thav nab txaus, kuv yeej muaj cov neeg los mus yuav txiv nyob Suav teb coob coob tiam sis mas los muaj thav nab txaus ib yam ces hais txhais tau tias yuav ces khov khov ib yam ces mus txog ces yeej sib sib hlub ib yam thiab, nyias txawj nyias ntse ntse nyias ces koj hwm kuv kuv hwm koj ces kuv tsis xav nej ua li no no yom. Es ua tsaug rau nej cov noob tos tos kuv mas nej hu xov tooj thov kuv thiab quaj quaj thov kuv los kuv twb tsis pom qab ua lo lus twg li teb nej li. Ces kuv xav tswv yim seb kuv puas muaj lus txoj hauv kev es pab tau nej na yom. Ces nej cov ob peb leeg coob coob es los pom kuv daim video no ces nco ntsoov rov qab xav has kuv thiab xa vi sim rau kuv, kuv mam kom es tus tij laug Hmoob Suav tiv tauj nej seb tus nqi li cas kuv mam rov qab nrog nej tham ib lwm dua na yom.